MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza, Mark Nding'o, nĩwakũlya mbunge nene vamwe na Senate ilikĩlĩĩle na kũnengane ũtao wa ũkava ũla waĩlĩte kũnengane bursary. Ayasya kana thĩna ũla wĩvo kwa oyu ũetete mũvũvũano mũnene katĩkatĩ wa ene nthĩ. Aineena ĩtina wa kũaa bursary kwĩ amanyĩw'a ndiwa mbee wa 70 kwĩsĩla ĩkundinĩ ya Mark Nding'o Foundation, nĩwakũlya Senate ĩsukumĩe silikalĩ sya kaunti kwambĩlĩĩlya walany'o wa mĩtalatala ya bursary ila siũtetheesya ene nthĩ ala avinyĩĩe vyũ nĩ ũkya. Aithingĩlĩla kana ũkya ũla wĩ Kitui nũkwenda kwosewa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mainalũngw'a kuma masukulunĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, Mark Nding'o, nĩwamyenda mbunge nene na ĩla ya Senate kumya mwolooto ĩũlũ wa nĩ kĩwango kĩva kya silikalĩ kyaĩle kũnengane bursary sya poor poor, aiweta kana kĩvũvũano kĩla kĩvũĩlĩte kĩlĩngĩsĩ kĩĩ nĩkĩendee na kũvũvũany'a amanyĩw'a. Nĩngũkũlya silikalĩ ĩla nene na assembly sya National Assembly, the Senate, masisye kĩndũ kĩĩ wĩthĩe nĩma support county governments na kũmanenge mbesa sya bursaries, nũndũ vai ũndũ twamba kwasya nĩtũkwĩthĩa na maendeeo tũtasomethetye syana. Aineena ĩtina wa kũnengane bursary kwĩ amanyĩw'a mbee wa 70 ala mate na asyai kuma wodinĩ ungu wa ĩshirika yake ya Mark Nding'o Foundation, Nding'o nĩwaweta kana osie ĩtambya ĩĩ no kana kũnenge amanyĩw'a ala avinyĩĩe bursary kũkĩlya kĩsomo nthĩnĩ wa wodi ii. Nĩneethĩa na program ya kũnengane bursaries, bursaries ino nanengane sya foundation yĩtawa Mark Kitute Nding'o Foundation. Nĩ foundation nĩnambĩĩsye o navu myaka ĩvu ĩtina, na mwaka mũthelu nĩnanenganie bursary kwa syana 100 sya ward ya Yatta kwa Vonza. Ũũ nĩ mwaka wa kelĩ neethĩa na exercise isu, ila nambĩĩsye Kanyonyo nanenge syana bursary, na nĩpikĩte syana katika ward kũlingana na thĩna. Na qualification ĩmwe foundation ĩthĩĩtwe ĩsisya nĩ kũsisya kana kala keũkwata support ya bursary kethĩe nĩ total orphan. Na kĩla kĩngĩ, no mpaka kethĩe nĩ kana kekaa nesa kĩlasinĩ. Nding'o nĩwaweta kana mbunge ii syelĩ nĩsyaĩle kũnenge silikalĩ sya kaunti ilovia isu sya poor poor no kana kũnengane bursary ino isionĩ sya ndũanĩ. Kũu Suo nĩtwanenge syana karibu 70, na nĩtũkũendeea na kũnenge syana kũlingana na support ĩla twĩthĩawa tũikwata kuma kwa donors. Kĩsomo nĩkyo kĩtũnenge maendeeo, nĩkyo kĩmina ũkya, na nokyo kĩete maũndũ me kyeni katika silikalĩ yaitũ na katika kaunti yaitũ ya Kenya. Aa nĩ amwe ma asyai ala matetheka na bursary ii maielesya ũtanu woo. Nĩnatũnga mũvea kwa Vonza nũndũ wa MCA waitũ Nding'o, nũndũ wa kũtũete fees wa syana. Nĩtũnga mũvea nũndũ wa kyeki kĩĩ namina ũkĩkwata. Mwana wakwa e mũtae sukulu, e title 1000, lakini ndiakĩlĩla mindo ate, ndiakĩla ta mũsyĩ ũngĩ, ti mũvea mwingĩ mũno. Bursary syanenganwe kwa Kanyonyo, kwa Vonza, Kiusyani, Ĩlika na kũya Nthongoni. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo.